Ćao, dragi moji, na kraju još jedne godine želio bih da vas pozdravim, poželim sretne praznike i sve najbolje, najbolje u nastupajućoj 2013. godini. Neka to bude vaša godina. Ćao, pusa za sve. Djeco, i Dida Mraz hoće nešto da vam kaže i da nam poruči. Prvo, u novoj 2013. godini najvažnije je da budete zdravi, jer u zdravom tijelu vozdra duh, kako bi Latini rekli, mens sana in corpore sano. A budite i sretni, jer treba dosta sreće u godini koja se završava na 13. I budite i sretni i zdravi istovremeno. Pjevajte nešto, budite uvijek raspjevani i vedri. Da me bije glas, da me ima svuda, da ih stečem poslije konopca i ropca. Milosti nema, nema žala, za njih je moja čata planinara. I planinarite, osvojite neki vrh. I puno dobrih svirki, koncerata vam želim. Rock and roll! I puno žurki, da žurkamo dok nas ne izbaci komunalna. Možemo odmah sad reći, nećemo završit ćemo sve mada ono da sam čim lijepo nam je knjigo nema da sada Ugasit ćemo vodstvo, Leja Svešća staviti Leja Svešća staviti. Pitaj mamke da popiju piće. Možete ući unutra, popiti piće. Znači baš smo bili maksimalno. Nije mi bitno. Znači nije uopšte. I čitajte, jer uz dobru knjigu nikada nećete biti osamljeni. A kad vam knjiga dosadi, tu je vaš drugi najbolji prijatelj. Budite dobri jednim prema drugima, uvijek im nešto poklanjajte. Imam nešto za tebe. Šta, iznenađenje? Da, to je knjiga. Godina smrti Ricarda Reiša. Da. Ti meni uvijek poklanjaš nešto što ima veze sa smrti. Poklonio sam smrt u Veneciji, poklonio sam enciklopediju mrtvih od Danila Kiša. Preksinoć smo gledali film Smrt čovjeka na Balkanu. Ilija, super ti ona stvar što smo poslali smrti Jima Morrisona. A i darujte krv. Neka u najnovijoj godini slušamo uvijek dobre vijesti.
Juče u Banja Luci je rođeno 7 beba, 4 djevojčice i 3 dječaka, od ranije poznata policiji. I nemojte očajavati, jer možda baš sad vas, baš sad, neko kraj nekog starog drveta čeka. I wonder if that old oak tree's still standing. That old oak tree, the one we used to climb. Budite sigurni u svoju vezu. Zaključajte tu svoju vezu. Listen to that Duquesne whistle blowing. Imajte uvijek razumijevanja jedni prema drugome, iako ne govorimo možda istim jezikom. Heiligen. Weiter! Sing mal, bitte! Na. Bitte! Ne, jetzt nicht mehr. Do. Na. Bitte sing mal. Entschuldigung. Kuulepas laulaa jotain. Ich weiß ein gutes Lied. Nein, Hallo nein, mein Schatz, ich liebe dich. Du bist die Einzige für mich. Wir lieben dich alle doof. Ich glaube, der singt schon. I na kraju, budite veseli i opušteni kao djeca. I ne očekujte čuda, nego vi budite čudo nekome. Ćao. Deda Mraz ide. Dolaze vrlo nove godine, dolaze godine najnovije, dolaze vrlo nove godine, dolaze godine najnovije, dolaze vrlo nove godine, dolaze godine najnovije, dolaze vrlo nove godine, dolaze godine